Noóile golai dibo. Noóile tumi naingare gaik gori dibo. Felainor ham. Añára suara ere faldai hono faida nai. Ei ek lombor hotá óibo de ki, RSO-r jasi findiyare hoduna uggwá manúic bicí feder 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 gorer. Hoçé fílor mazé ei dol óito hoilam, eén goijjílam, híyomma boiçók óibolla sailam, no aiyé. Iín hodún hon thaimor mazé ki hoó foribó, hon thaimor mazé ki gorá foribó, iín Ruáingar nam asé de Mok hodún ekare honikka buzáiyo no farer, kessú noóro. Ar Ruáinga beçir addainna fuain iín hoikká zaitam, ki goittam, iín honókkan agamata asé né só. Ite ze niki feder feder gorer, ite ki zane de, ite ki koum, ite hoçiyar. Zeçé niki, zeétte niki héçe endilla miting wagaira óil, héçe borabor manúic accíl. Kiyór manúic accíl de? Arkanor zobinor hákiki mujahidin héçe accíl. Boro híbat. Lekin híbar mazé de asé ítara mujahidinor sorto loiyaré zodi ham noóile abas no nilibó. Héngoriyaré ettefak gorí fare niki? Mujahidin hoóde híine héngoriyaré ettefak hoóde niki honó decót dekkíle né? Kiyólla manas ummagane eçé Rohingya ginore engori hóti goitte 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 ho bosór goríbar kiyólla eçé pek pek goródde, toré tui sinós né? Ar jasi fiñdi híba hoçiyar hon barar harónati haróhuti iín ó gorí nai. Bana hon Ayyub bolo, hon haça Ayyub, Suraiya. Baade de asé Dhahaiththa. Te hítile ki? Híte ki zane? Híte ki mujahidinor aga matá zane né? Sine né? Te híte ki? Ar hoçé boro goródde, kiyólla goródde, honókkan aga matá asé né? Hone kiyór aga matá nai, óra hodún hode, ai, Molo Sodul Amin né ki hoó, inore óra giya banai di, ki? Lidar banai di. Allahu Akbar. Hono plan program mazé inda asé siyasi ara loiyaré, tuáñrare banai di, osubida nai. Thaimor uore tuáñrare ziyól dibo, bordac goró. Ami no goró de óite gele tuáñrare hámaká hámaká ziyól golaibo. Te hín ettefak hodin héngori óde no. Ettefak goijjá, Rohingyattu ettefak óiya. Ziyán ham gorá forer yían amma zaile mukka ham ettefak. Tuáñra kiyólla eçé manas ummagane eçé in ki gorór? Ki hotá hoódde? Ettefak óiyaré Marwá aiyó hén hoódde, tuáñrare no buzón né? Honte Arkanor zominor bútotte hoódde, dham mare, dham mare hoódde, hín tuáñralla bicí. Ar hoduna eçé giyat geil de bóle Siddafara. Allahu Akbar, iín RSO marso hoi hoiyaré nam hodún di diyaré manas ummagane Siddafara zaiyaré hoóde, eçé hoóde, añárálla boiçók goittó hoilam, héng hoilam, hong hoilam. Kile boiçók goríbo, tuáñrar héçe manúic zade hítare dóra, óre lukaiyeró, baade dóriyaré óre golaiyeró, tuáñra ki koum? Ó, uf, héng hoibá de thaim ibá aiyér diriya. Ki goillám de añára? Keéngorí Arkanor mujahidinore kiyólla héng goillám de, héng hoiyaré, ó hoibá de ibá aiyér diriya thaim. Híinolla bordac gorí nizam mari táko nai, kiyólla eçé seder beder. Hono plan program kessú nai, ó aggúa kukulen. Siyasi ara loi bóli giya ma hangor de RSO mazé. Hítar gaar ottu duniyan híte no sini. Elóm tók goi na. Elóme, elóm zodi sóiyi zagar mazé estemal no goró de óite gile, hé elóme tuáñra lati maribó baade, tuáñra elóm híine gañtot loi zaibó baade, honó kella, honó ekkán nere fitting no óibo. Elóm hoóde íba zaga borabor de estemal gorá foré. Zalla tatti. No goró de óite gile endilla um mazé foribá diya. Ú, ki goillám de hén engoribá diya, ya, thaim híba aiyér, bordac goró. Acá gorí de, en buzí faijjó buli. Noóile golai dibo. Noóile tumi nengere gak gorí dibo. Felainor ham. Añára suáñra eçe faldai honó faida nai. Ei ek lombor hotá óibo de ki hoilé eçe RSOr jasi findiyaré hodún uggúa manúic bicí feder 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 gorér. Hoçé fílor mazé ei dol óito hoóilam, eén goijjílam, híyomma boiçók óibolla saáilam, nuaiyé. Iín hodún hon thaimor mazé ki hoó foribó, hon thaimor mazé ki gorá foribó, iín Ruáingar nam asé de Mok hodún ekare honíkka buzáiyo no farer, kessú noóro. Ar Ruáinga beçi raddainna fuain iín diyaré hoikká zaitam, ki goittám iín honókkan agamata asé né só. Íte ze niki feder feder gorér, íte ki zane de, íte ki koum, íte hoçiyar. Zeçé niki, zeétte niki héçe endilla miting wagaira óil, héçe borabor manúic accíl. Kiyór manúic accíl de? কেন আছো গুরু ভাই? Ar master Abu Mayer sáb, কেন আছো? কেমন আছেন? আল্লাহ দিলে। Ehón hotábattá ehón din zani diyo no ya. Hotábattá hedin siyasotolla zani diyo no ya. Ehón hotá hoitó mo diyo rani. Guru Daktor Jihad ze hotá gín niki hoór, tóile hé anor mazé juab, mastor Anwar sáb juab nai niki? Futki futki, mishti mishti, háñci háñci, ikká ikká dekí, ikká bili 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 saáriye. Títare hoón hoitó ni, tor nazuanin tui zanos né? Tui hottú aiccós? Eçé de Rohingya nai buli hoór, Bangladecóttu aiccé hoór. Pakistan amolor mazé aiccé hoór, Sheikh Mujibur douror mazé aiccé hoór. Te hín Bangali ókkol Bangladecór mazé giyé goi, eçé Rohingya nai, zettára buzír eriya. Ar hotá, Rohingyar hotá zettára buzír eriya. Héttarar mazé añáttu ekkán sual fede edde honnán, mastor Anwar sáb diyan bóri, tar muúntu. Mastor Anwar sábottu juab yián nai niki? Tottú ekkán hotá hoiyé óile añáttu ekkán hotá hoó foribó. Héen hoiyére hotá ekkán dóri no fare né. Kiyá baade Rohingya loi aró juab sual gorí diyé ki Mog naki Borma naki Rohingya hoitó no fari. Ehón diyór maze maze te mate diya no. Tóile tar hotá céc goríyaré Rohingya nai hoiyé de híyanor maze, Bangali hoiyé de híyanor maze, beggúne kúci óiyaré de, ator tali mariyaré de, tará estoma, e Rohingya hoi furai félaiye. Honógua maincóre hoibólla mouka no de, thaim no de. Híyanor maze mastor Anwar sábottu sual yián no accíl niki? Íba uggúa to parliamentor maze boiçá. Parliamentor hók íbar nai niki? Ar híbattu hók zodi no tákile, íba hotá hoi no faille, hé zagar maze no boiyón sa, hé mojlisor maze no zon sa. Íba eçé giyé kiyá? Íba eçé zehón giyé, híbattu hámaká sual ekkán gorá no foitto né? Aró ekkán sual asé. Daktor Rohingyar sual zendilla asé, te zendilla hoór, añí ekká kessú hoi fari né sai. Te yián hoiyaré, Rohingyare hoó no foitto né? Tor nazuan nam tui zanos né? Héen hoilé de hoijja ói zaibo, héen de hoijjar hotá. Te híkka no hoó, Tóile beggúnore hoó foittó, añí ekkán eddúr na zuan zani. Dhaktor Emon hoó de íba Bangladecóttu aiccé dé, Bandarbonottú. Añára Ruáingga ziín niki hoóir, añár bafdada fordada bekkún añára eçiyar. Yían de asé, Mastor Anuar sábe hotá yían hoói no fare. Hotá yían dungi hoór yían hoói no fare, ehón hotá. Fúniyaré de asé, bandore de asé, kela hái ebong gorí, mukóre giya gorí ar de asé roiyé. Átot tali mari de asé, muingar de asé. Estoma tar estimate, tar zibá niki ze estimate diyé, tar estimate hótom gorí ar de átot tali mari uçí giyé goi. Yián ki hotá óil né bazi ókkol? Yián parliamentor mazé boiyar honó laf asé né añára? Añí uggúa parliamentor montiri en hoiyaré. Ín bekkún duún. Dui lombor ki? Mastor Anuar hoó, Mastor Sombong hoó, Mastor Folna hoó, Mastor Dadu, kiyólla tuáñra eçe ana suitte? Foila diri na buli hoó bolo. Fúrai giyé kissá.